Maaf Ustaz, mengganggu, nak tanya dua soalan mengenai hibah. Seorang hamba Allah ini, dia ada dua orang anak perempuan. Dua anak perempuan. Seorang anak perempuan, dia bagi masa kecil-kecil dulu kat saudara dia, dan seorang lagi dia pelihara. Dia ada dua orang anak, yang satu dia pelihara, dua-dua perempuan, dan si kakak dibagikan kepada saudara perempuannya. Jadi makciknya yang jaga anaknya yang pertama. Dia bagi masa kecil-kecil dulu kat saudara dia, dan seorang lagi dia pelihara. Yes. Semasa hayat, dia selalu menyebut-nyebut semua harta-harta dia akan dia beri kepada anak yang dia pelihara saja. Dan didengari oleh semua keluarga dia. Dia tidak pernah menyebut-nyebut hendak bagi harta pada anak yang dipelihara oleh saudara dia. Setelah meninggal, anak yang dia pelihara menggunakan semua harta-harta dia dengan alasan tersebut di atas. Dan tidak memberi 1 sen pun pada kakak dia yang dipelihara oleh saudara mak dia. Apakah boleh dia buat demikian dengan alasan wasiat arwah? Dengan alasan wasiat arwah, maka dia didengari oleh semua saudara mara mereka. Hadirin dan hadirat, itu yang Ustaz katakan tadi. Kalau semasa hidup hartanya dia sudah hibahkan pada anaknya, boleh saja. Tapi bila itu dalam bentuk wasiat, dia menjadi tidak boleh. Pertama tadi hadis Nabi ada menyebut, la wasiyata liwarithin. Tidak boleh berwasiat terhadap ahli waris. Sebab ahli waris ada pembahagian dan kadar-kadar tertentu yang layak mereka terima. Walaupun anak pertamanya dibagi kepada saudara perempuannya, anak tersebut adalah tetap anak daripada yang meninggal dunia. Cuma yang satu dia pelihara sendiri, yang satu lagi dia diangkat. Mungkin istilah kita diangkat oleh kakaknya. Anak perempuan tersebut oleh kakaknya bukan anak kandung. Anak yang diangkat oleh kakaknya tetap anaknya. Oleh sebab itu bila digunakan istilah wasiat, tak boleh. Harta tersebut, anak yang dipeliharanya, anak kandung. Anak yang dipelihara oleh orang lain juga anak kandung. Kedua-duanya layak mendapat harta pusaka. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kedua, pertanyaan yang kedua. Lebih kurang sama, tapi yang ini pula mengenai laki-laki tua yang punya harta.
Nah ini, laki-laki yang sudah lanjut usia punya harta, mempunyai 3 anak dengan isteri sekarang. Maknanya dia pernah kahwin 2 kali. Isteri sekarang ada 3 anak. Dan seorang anak perempuan dari istrinya yang pertama yang sudah cerai. Dengan first wife dapat seorang anak perempuan. Lalu berakhir perkahwinan mereka dengan perceraian. Tapi anak tersebut tetap anaknya. Kemudian dia kahwin dengan second wife, dapat anak 3 orang. Mereka telah menghibahkan harta-harta bapa mereka hanya atas nama-nama mereka. Isteri baru tadi itu, yang kedua, yakni untuk isteri yang kedua, dan 3 orang anak, dan tidak meletakkan nama anak perempuan dari isteri terdahulu yang telah dia ceraikan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Apa maksud yang dihibah-hibahkan? Mungkin yang dibagi-bagikan. Tentu saja setelah suaminya meninggal. Bukan suami yang membagi-bagikan. Dan mereka memandai-mandaikan diri. Second wife bersama 3 anaknya berbagi 4 orang ini duit yang ditinggalkan oleh si suami. Isteri yang pertama memang tidak ada hak. Sebab isteri pertama layak mendapat saraan hidup hanya dalam iddah. Apalagi cerai pertama dan cerai yang kedua. Dalam iddah wajib disara oleh suami yang menceraikannya. Tapi apabila habis iddah, apalagi dia dikawini oleh orang lain, dia sudah tidak layak lagi mendapat saraan dari suami. Namun demikian, anak perempuannya dengan isteri pertama tetap anaknya. Mengapa 1 sen pun tak dibagi? Lagipun tak dinamakan hibah, bukan hibah. Tadi kita dah sebut, rukun hibah mestilah ada wahib. Yang memberi hibah itu mesti hidup. Kemudian orang yang dihibahkan juga hidup. Kemudian mesti ada ijab kabul. Namun demikian, Ustaz secara tawaduk dan rendah diri, Uday hanya mampu beri sedikit panduan berdasarkan Quran, hadis Nabi, ilmu fiqh. Uday lebih selesa. Andai kata yang bertanya, tanya mufti. Tanya jabatan agama bahagian faraid. Hibah. Sekarang sungguh banyak badan-badan yang mengelola bab ini. Mereka lebih pakar. Uday hanya memberi gambaran secara umum saja.